¿Estás bien? Hola, Fede. Ven, no tengas miedo. ¿A dónde vas? Hace mucho tiempo no como. ¿Puedo comerte un brazo? O mejor los dos brazos. Que te sacrifiques. Si no lo hacen, mis monstruos irán por cada uno de ustedes y no será un solo sacrificio. Serán 5. Esta vez ya no podrás escapar.